Sagod man sa kita nga alauna ngunya ni na pagkahapon dahilan po ta Sabado bagang ngunyan and ini talaga ang time slot nasa kuya man po na pigkakaputan na kan pun pa kan mga nakalihis na tao. Nakapangudto na po ang gabo kami digdi sa DCJB Daita. Saro nga ning kapartner ko digdi sa Lado Technical. Sabi niya sa kuya, ano magtukaw da ako kiata dahilan tagigutom na ngaya. Asa kuyang kapartner ko sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, as in si Kuya Nems Flor. Sabi ni Kuya Jun, atab da ako yan magtukaw digdi sa programa. Iabot na siya kan gutom. Naglalaom kami na itong mga nasa residensya ninda, nakapangudto na po kamo, nakapahiwak-hiwak na, nakapainundag na. And sa mga nagbabiyarahe man po, ingat-ingat lang po tabi kamo. Planuhon ang mga magiging biyahe po ngunya nindo. Lalo na po ngunya na simana. And kadaklan pa kan may mga estudyante na may mga schools na nagkaiga po ni na semestral break. Dahil po after man kan sa indang examination, nagkakaiga naman ni na dyan sa Bicol University, nag-aapod dyan na interlude. Itong after ngayakan, busy schedule, dakol ngayon mga activities ngayon dyan, makapuro pa ingol o malamang ngayaan mga estudyante. Ano lamang tabian sa indong panira dyan, sabi ni Ate Sally sa Kuya Kasuhapon, dahil ako nagpasiring duman sa inda. Nag-abot nga digdi si Sir Mar, tapos nga si Joshua nga, pigi-idaw ka nga digdi. Sa mga biyaheros itong medyo huruhalawig poan sa indong biyahe. Ingat-ingat po tabi kamo kung pwede man sanang may makaibahan kamo dyan na pwedeng makarelyebo po sa indong pagmamaneho. Mag-iba po tabi kamo tanganing masiguro man na kamo po ang makakaabot sa indong mga destinasyon na salban. Kasubang di ko yan Hiling po akong bareta, informasyon hali sa Philippine Atmospheric Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Manungod po tabi sa naging aktibidad man po tabi kan bulkan Kanlaon. Kung saan gari may aktibidad ini kasu Banggi. And abiso man nila duman sa syempre itong sa mga residensya po baga na hararani duman lalo itong nasa laog kan 6 km permanent danger zone na pero may pong mag-antabay po tabi sa mga ipigpapaluwas na anunsyo. Kasi man iya kang sitwasyon digdi kan bulkan mayon kung saan sa ibong kan hababa na antas kan alerto ka ini nasangunya na sa alert level 1. Day po tabi kita maging kampante and syempre ipinagbabawal po baga dyan ang mga activities, human activities sa laog po kan 6 km permanent danger zone. Dahil nga itaan bulkan mayon po baga ang considered na aktibong bulkan iyan, data man tigahaga, data man madeterminaran kung posibleng magputok po tabi iyan. Kaya an FIVOLCS an padagos po na ibig papagiramdom sa tuya gabos na magipo kitang maikmat, maging handa po lalo itong sa mga residentes na nasa pamitisan kan bulkan. And kung may mga pagkakataon man na may mga history naman po kamo na talaga pong pigaabot kamo kan nagrarasay na lahat. And then iba pa pong mga debris, magtaga-ingat po kamo. And may good dyan na ipinagbabawal kan sa tuyong mga otoridad ang paglaog sa 6 km permanent danger zone. Lalo na po itong pagtukad dyan sa mismong lawas kan bulkan mayon. Sabi digdi, sa pigpaluwas po na anunsyo kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOLCS. Basado po ini sa buod o itong ang buod summary kan aktibidad po kan bulkan mayon sa laog nin 24 oras. Ang bulkan mayon po ang mantinong nasa alert level 1. Ang may mga
nagkakapir ang aktibidad ini. Wala po ni nairehistrong volcanic earthquake. May mahina na crater globe itong ba na agpo na sisiripan duman sa iyang nimo. Ang sulfur dioxide na ipigluwas niya nasa 590 tonelada at may katamtamang pagsangaw po na napadpad pa siring sa kanluran, hilagang kanluran. And then, mantinido man po graray itong paghubag kan sa iyang lawas o ining ground deformation. Parehas man po yan, mantinido po sindang nasa itaas an alert level 1. Parehas po sinda dyan sa may parte kan Bulusan, Sorsogon. Naiyaon man po tabi dyan sa may parte kan probinsya kan Sorsogon. Mantinido pong nasa alert level 1 ang Bulkan Bulusan. May mga bagyang aktibidad. Kaibahan na po ang tulong volcanic earthquake. Nasa 143 na tonelada ang ipigbuga po na sulfur dioxide. As in may maluya man po na pagsingaw na padpad sa hilagang kanluran at timog kanluran as in mantinido man po graray ang ground deformation. Maygot kayang pigbabantayan ining mga bulkan nigdis sa tuyang palibot kan FIVOX, mga personalized na dyan at the same time itong mga aparatos po in the dyan. And naramdaman ko last time na nagbisita digdi sekretaryo po kan sa DOST si Secretary Renato Solido na ang pangapudan man po nila sa publiko lalo na itong mga hararani duman sa mga equipment na nakabugtak itong mga ekipahe kan nasabing ahensya, nasabing opisina. Hindi man po tabi ino pagpakiaraman yan. May mga insidente da ako yan na mga wires, mga fence na nakabugtak duman. Ang minsan baga ang mga nakabugtak baga dyan, may mga steel, itong mga bakan, as in iba pang mga parts ngayon kan. Bigla na sila ngayon nagmamalfunction o dahil na ngayon na kakakakuanin data. Itong ekipahe ngayon dyan. Ito pala ngayon, hinaabas na ngayon parte ngayon kayan. Kaya di ngayon, day na ngayon nagpa-function. Kaya day po kamukaan basta-basta mangiarap. Dahil iyan po na mga ekipahe sa nandiyan nakataltag sa palibot po kan bulkan. And then sa pagtraning pa pong mga lugar. Makakatabang iyanin marhay. Nanganing makuha mo accurate na information. Manungod po duman sa sitwasyon as in estado kan sarong bulkan nigdi sa tuyang palibot. And sa pagikaiyan, makaka-share o makakapag-generate nasabing ahensya kan gobyerno ni tama as in accurate nga nga tama tas accurate ngayang information tanganing matauwanin informasyon an sa tuya ngayang mga LGU ano ngayang mga dapat gibugon at the same time po pagtatauman ng informasyon duman po tabi sa mga palibot dyan and lalong-lalo na po itong mga konsideradong at risk dyan po tabi sa indong mga lugar. Maray na pagkauto kay Sir Ramil Porteria, kay Sir Toto Azores, kay Sir Jason Adlapo, kay Sir Jonel Mapula, nakaantabay po ngunyan sa tuyang di sa Zebra News Online, si Sir Aldrin Alteza, and then si Ma'am Dang Apinado. Iyan man po ang mga istorya pa, tigisa sa tuyang palibot, manungod man po dyan sa sitwasyon kan mga bulkan na niya ang po tigisa sa tuyang palibot. Nahiling ko ini kan Fiesta Parada, dyan po baga sa dyan po sa Legazpi Port District Fiesta. Si Sir na Balbin pamayo po kan smoke-free unit kan Legazpi City. Kadaklan duman sa may mga apera duman po sa indang mga itong regular po nindang pagsita kay itong mga personang nagagamit nin sigarilyo as in nagagamit po nin electric vape. Ito po bagang sa mga vapes dahil sa tuyang palibot. Itong kadaklan kaibahan man pati po sa mga nagkatarawan nindanin penalidad. Ito pong mga appointed barangay officials na nagsabay duman po tabi sa paradang ito.
Sabi ni Sir Jose Balbin, enforcing the City Ordinance number 16-0034-2023 o ini pong Comprehensive Anti-Smoking and Vaping Ordinance of Legazpi City, kung saan po an itong mga tarawanin citation ticket, an kaypuhan po na magbayad nin 1,000 pesos o magkaigo po nin community service sa laog nin 16 hours para sa first offense, mabayad nin 1,500 pesos o 24 oras po kamong ma-render kan sa indo pong serbisyo sa komunidad para po sa second offense. Asin, duman naman po sa third offense, iniong 2,000 pesos or 72 hours na community service. Or pag once kamo po ang nagpalyar na mag-settle kan sa nasabing mga penalidad, subject for ano na kamo, pag sangat na po ni na magakanigong kaso, complain dyan po sa City Prosecutor's Office, and then syempre sa mga mapalyar naman na makapag-settle sa laog nin 15 aldaw. Ano doon man tigtaw niya Sir Balbin? So, yan po, exist itong ordinansa po ni sa syudad kan Legazpi. Posibleng maghimas rehas kamo dyan once po nakamuan dahil komple dahil kamo nag-settle kan kaipuhan po nindong mga penalidad, kaipuhan po nindong bayadan na penalidad o kamuan ma-render, matao po sa indukan o matao kamo kan sa indong serbisyo sa publiko. Dahil garing digdi na kaano, dahil garing digdi na kabugtak kung anong klaseng community service an pwedeng maitao kan itong mga natawanin penalty. Kung halimbawa, ang aram ko lang kayong community service, Kuya Nems po, pwedeng maglinig ka dyan sa imong nasasakupan, sa laog nin 16 na oras. Ano pa kaya, aputong ko lang si Sir Jose Balbin kay ni, kung ano pang mga community service ang pwede po nindang, pwedeng i-offer, pwedeng gibuhon kay ining mga magkakadarakop na nagbayulara sa nasabing ordinansa po, tabi. Maray na pagkauto kay Sir Andy Marbella, kan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Sir Andy, kan susarong aldaw, may isa na ko sa imong video kan mga bisita taligdi sa tuyang palibot na pag nahihiling ka, nagdudurulagan. Nahiling ko ini kan sarong aldaw dyan sa may ampang kan SM City Legazpi. Namong problema so security guard duman sa may parte kan Legazpi City Grand Terminal. Sumangan nagbabaralyo pasisiring duman na masarakay sa UV Express. Bago pa man Kuya Nems makalaog duman sa mismong terminal, bawas na sa pamasahe. Saro, 2, 3, 4. Anom Kuya Nems na mga badyaw nagaabang duman. Nahiling pati, ang problema kan Kuya Nems syempre baga kita, anito so, sabi nga ni iba ka na dangugo, sabi kan taga CSWD, pag tigtaraman daan na day pagtauwanan ining mga badyaw, may masing magdakan Kuya Nems, mas maray na ngayang manghagad kaysa ngaya manghabas. Pag-arog ka iyan, namumuyahon lugod Kuya Nems sa mag-stay digdian sa tuya. And pag ang problema dyan halimbawa, may nagsakat ngayon sa sarong jeep, nagtatao baga po iyan ki sobre. Tapos pag once na maski may saro dyan Kuya Nems na nagtao, maski piso ang tigtao mo dyan, pag minababa yan, tod-tod may masakat man giraray, tanganing maghaga. Itong nagtatao, hindi mo pati Kuya Nems masabutan ang lingwahe pati nila. Pero nagigets mo na, duman ngaya, may nagtatao ngaya, kaya ngaya, pwede ka ngaya magsakay ngaya doon. And ang concern ka iyan, is pag nagtao ka po dyan, masalo sila nag-i-stay po digdi. And ang risk man po dyan, basta na sa nabaga po iyan na nagsasarakay po sa vehikulo, sa jeep, dyan sa may parte kan Villamor. One time ko yun, sa istorya ko na ino. So biyahing hali sa southern part, tigwa para urulukan siya kan, so driver, tigwa urulukan kan mga kapwa niya driver. Yaon duman ko yan sa top load,
kan sa iyang pigmamanehong jeep. So akiunon pa di ko sure kung 5 years old ito o 7 years old na. Ano siya duman sa itaas, nagburubaylis, paliko sa jeep, palalaog duman sa may terminal. Ang concern po baga dyan is, so safety man, kaiyan na mga badyaw taman po dyan. Kaibahan po duman sinda sa mga konsideradong indigenous people. Pero sabi kan su National Commission on Indigenous People digdi sa Bicol Region, partikular na po sa probinsya kan Albay. Day pa man da po pwedeng isabay iyan sa listahan kan mga niyaon po digdi mga indigenous people na nasa man iba-ibang mga areas po digdi sa tuyang palibot. Dahilan nga yata iyan nga paburo ba ago nga an sa inda ngayang lokasyon. Pero baday na digdi sa Legazpi all throughout the year. Poon pa ano bang bulan? Gari di ako maramduman ko yan miski bulan na wala di ki presensya ki badyaw. And pigigibuhan naman po yan ni na medyos kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Katuwang po ang mga concerned offices na magtatarabang-tabang kan. Pero ana po nindo, pag may nahiling kamukaan, taraman nindo na darahon mo ngaya kamo kay Sir Andy Marbella. Takot iyan takot iyan sa task force. Dahilan taan paghuhuna ninda kung sa sinda po dadarahon. Pero dayman, pero ongoing da po ngunyan itong profiling ninda duman sa mga bisita ta po dito sa syudad kan Legazpi tanganing madeterminaran kung sa insinda hali and antugon man magakaayan kan alkalde kan syudad ni Mayor Hisham na tataawanin na asistensya kung sinda po mauli na duman sa indang pinaghalian. Pero kung digdi mismo sa syudad itatauan asistensya, dahil po tabi da pwede yan. Para nga ni ngaya, mainganyar ngaya sidang makauli duman sa indang lugar na pinaghalian. Asin daina po ngaya po magpaluwas o din na ngaya po magbalik digdi po ngaya sa satuyang lugar. Ngunyan ba Nicole ang entrance examination para sa Bicol University? May nahiling akong post hali sa Bicol University Pulangi. So student council nila. And may official statement man na ipigpaluwas ang BU Pulangi Kal Student Council. Dahil lang garing digdi na determinaran kung anong posibleng iniong message na nareceive ninda regarding po sa security concern sa laog po kan premises kan BU Pulangi pati po itong mga estudyante dyan. And nakipag-coordinate naman sinakan sa Philippine National Police and then sa LZU Pulangi para po masiguro man ang kaligtasan po kan Gabos. Matangon yan, pera na akong beses balik-balik dyan sa sarong pribadong eskwelahan Kuya Nems. And then, manungod dyan sa mga bomb threat na po baga iyan. And ito nga ni, wala pa man ki update na ipigpapaluwas itong RECO, Regional Explosive and K9 Unit, kan Police Regional Office number 5. Kung posible ba bang na-trace na ba ninda kung sa inagahali itong mensaheng ito? Inat ko yan baga dyan sa may rawis na eskwelahan. Ipigpaagi yan sa surat. Sunod, email. And then, so, hali naman nga ni dyan pangyayari naman nga ni po dyan sa may parte ka na Bicol University na comment na ito comment, hali ito sa comment section. And then, ipig-message man sa sarong student council dyan sa laog kan university. Pagsaling po pati kayan ang pagkaraw-karaw na may bomba po ngayon. May magkakanigong penalidad na ipapato po sa indo. Totoo man iyan o bako. Dahil ta nagkakausa po iyanin, takot na duman bako lang sa mga niraon duman sa area. Siyempre, takot man po kan publiko. Maray na pagkauto kay Sir Alvin Uy, nakaantabay po ngunyan. Kay Sir Edwin Magalona, nakaantabay po ngunyan from Caloocan City. Kay Sir Rolando Ailion, nakaantabay ang una from Barangay 57, Dapdap, Legazpi City. Kay Ma'am Judy Lianza, nakaantabay na po sa Talokto, kan Kamalig, Albay. Si Sir Homer Realista Lola, nakaantabay man po ngunyan na pagkahapon. And then kay Ma'am Tet Aldana Hakuba. Ma'am Tet, gari, last vaccine na po ni Papa sa
Monday. Yaon siya nakauro hara ni Kuya MC Papa na papabakunahan. Kaigo po ba ganin branch dyan sa may Castilla Cansorsogo. Lang iyan, mga sarong sakay lang iyan. Hali duman sa may Samuya. Maray na pagkaudto po dyan sa Rabvax Animal Bite Center kung kamo po ang naghahanap nin affordable, alagad de kalidad na mga bakuna. Bako lang po ito man sa kung kamo po ang na-scratch o nakagat po nin ayaw mo ikos, pati na po ang flu vaccine. Lalo na po bagangon yan na halos may mga abiso ang DOH, pati na po ang mga Superprovincial Government of Albay nga ni igo naman ki-anunsyo na ipigpaluwas ka iyan si Governor Noel. Kung sa in magdoble ingat po kita dahil ta medyo naglalangkaw ang kaso po ni na flu didi po sa tuyang palibot. Diyan sa Ravax nag-offer po sinda nin anti-rabies vaccine for humans, pre-exposure prophylaxis, post-exposure prophylaxis, passive vaccine, booster doses, itong tetanus toxoid, flu vaccine, pneumonia vaccine, Hep B vaccine as in minor surgery. Mag-inquire lang po kamo dyan sa indang opisina or duman po sa indang official Facebook page ang Rabvax Animal Bite Center. Sabi ni Ma'am Raquel, pabati po si Crisanta Glovo ng Pawala, Dunsol, Sorsogon. Nakaantabay da po ngunya na pagkahapon. Sa kuyang kapartner na po sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora. Maray na pagkautok kay Ate B. Tig-message na ako, Kuya Nems ni Ate B. Tig-message na ako and maray na pagkautuman kay Mama Yet Cornelio dyan po sa barangay EMS Barrio 1, Legazpi City. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DC